Kardom. Talk show on Sixth Schedule. Pini part 496 lo. Lasi pini nangle labangso talk show neli kechohang pon abangke itum kachinghon, lapen ning kachethenei Karbi Anglong, lapen North East angkang aning kachethe klong, aning kachethe klong. Ilitum APHLC a president, akehai Sir J I Kathar, alangli ai sita, labangso alangliphan pini nangle chohang ponlo. Si. Kardom. Lasi kechengsi alam neli kipu dai abangke isi ilitum Karbi akhei, lapen Inglong akhei, lapen Khilonjia Assamese, Khilonjia Axomiya, lapen Adivasi atum itum kaphere mimi angthek abangke non klangham binong lo. Seta labangso keklangham pen Karbi Anglong kedamtang irui aphrang Uttar Borbil block nong 3 pu do hadak, haladak Kalidas pu amonit aphan kithi la katalon kachikimo arni alangtum pen declare ponji Karbi Anglong ke more than 2000 Bongo Sena do pu abang pachingdak lo. Kalidas ta Bongo Sena lo ma? Bongo Sena leader lo bisa. Hala Bongo Sena leader si. Kalaso hala alangli Kalidas kithi kachikimo Bongo Sena atum. Hala sina founder lo aphrang dak Karbi Anglong ke. Lasi labangso kithi ahut kat alangtum declare pon abangke lason henlo. Je Karbi Anglong ke more than 2000 cadres dolo, lapen whole North East, whole India, whole Assam along Bongo Bhumi jongsi keplenglo, kemang pateng men keplenglo te itum chedamji pu. Lapen BJP atum pulo Karbi Anglong ke Bongo Sena ave, J I Kathar si alangli, nangli men pusi J I Kathar si labangso akam keklem tap pu, pachobai keklem tap pu. Lasi halaso alam abang pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council CEM non anta rarang lo ningje he Bongo Sena do pu. Pulo tangte protect by Bongo Sena komatlo, BJP atum lo, RSS atum si ke protect lo. Lasi Tuliram Ronghang halabangso ke protect lo abangke, ka defense atum si non theklo longlo. Si nangli labangso Bongo Sena, nangli 2016 along more than 54 a Bongo Sena pa-surrender lo. Mukul Gogoi alangli DC dobom ahut. Seta non hala pen non nangbatchun non halaso ke nangli chini ateng abangke halaso abangke 54 lo mati di. Seta non abang Karbi Anglong ke abangsi declare lo, 2000 do pusi abang declare lo. Ke laso aputhak, ipusi BJP atum ave, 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 ave la Karbi atum si pu de. Bang Bongo Sena atum ta ningjeje. Bang kaprek akhei atum ta ningjeje. Bang HDP block do pu abang chini. Seta itum a-Karbi atum abangsi ave pu ningje thu. Kopi apotlo laso abang pule rat aphan itum message pinangji la bang. Song tana ni pilo puji ke. Lake ave pu pulote lake Bongo Sena aphan kerapdunlo, di. Kalang. Bongo Sena si alanglitum aphan paningje longledetlo. Athema halatum chakinglo. Netum a-vote pensi nangtum aphan nangpehaiji pujo. BJP atum aphan kipu. Netum nangphan, nangtum aphan vote nangpipo, nangtum haibompo. Lapen netum Bongo Sena ko-an ma ke-ong, la-anlo nangtum election kehai unji pujo. Lasi BJP atum an ke election kehai kangtung lapen Congress atum ta lo election kehai kangtungver apot. Amatsi Bongo Sena amat hala laso election a-vote kipi pen, a-vote kipi abangke Bongo Sena atum ke ahatiar, arisim ason endetlo. Bongo Sena kachepekamji aphan, aphai kachepebatji aphan alanglitum hatiar endetlo la election vote kipi along ke. Election la alanglitum aphan do pu pupedetlote jokta mathathelo alanglitum ka plengbompo ke. Plengbom, plengbompo la non election kehaibom atum ta mo aphi ke election ta arjapdun longledetpo ke. Bongo Sena atum si arjap chotpo ke mo aphi ke di. Laso lasi Bongo Sena atum keklem kangtung ke Bongo Bhumi kapinchongji. Bongo Bhumi pu ke lake Bengali let pulo. Non Nagaland pu ason. Bengali adet pulo. Kapinchongji pu lake Karbi Anglong kali pu. Lasi 2007 aningkan. Laso aningkan ta Sentinel along news pilo laso ahut. Haladak pulo Karbi Anglong ke Bongo Bhumi, Lapen ke Karbi Anglong lapen Nagaon district e-flag ke pu jo. E-flag ke Bongo Bhumi, Nagaon district e-flag lapen Karbi Anglong. Nongo halaso ahut ke Hojai district avelang. Lasi Nagaon district e-flag pu pu-i. La mane non abang ke Hojai district dokoklo apot Hojai district kedo-an lapen Karbi Anglong kedo-an, Karbi Anglong East West le. La-an ke lake Bengali adet pusi kapaje, keklemlo, pajethangbomlo lapen non ilitum Tuliram Ronghang atum aphan ke arisim si enbomlo. Amarsing Tisso tangho, Tuliram Ronghang tangho, Dorsing. Lapen hala Dorsing Ronghang tangho, Joyram Engleng tangho, halahei atum aphan an ke lake arisim si enbomlo, lapu ye. Arisim lo. Arisim enbomlo, lasi non Bongo Sena ave pu hapu ke bang e procession si kedam. A-uniform pen arnisi het non nipho bak aphrang lang ke di. Kalang. Irui bak aphrang bo di. Irui bak aphrang sa. Kopi arni lo ne la non itum chelanglo te theklongpo. Hala dak bang arjaphrong theklonglo. La apar ta arnisi ta pulo. Vothatlangso ta do pu pulo. Kheroni ta do pulo. Diphu ta do pulo. Hojai ta do, Diphu ta do pulo. Bokajan. Guwahati ta do, Bokajan ta do. Bokajan. La Shillong ta do pu, Nagaland ta do pusi bang pu-etlo. Lapu ya, lasi Bongo Sena alanglitum aphrang pen hala ASDC pen CPIML kapachechok, Karbi atum angbong kapachechok, CASCOM, CASCOM pen ta kapachechok, laheihui anta lake Bongo Sena atum arlo pen Bongo Sena atum si keklemlo. La-anchot ta kalilang, la aphi Dimasa pen. 1994 aningkan. 1994 aningkan banner organization pu keklem. Banner. Banner organization keklem kopilo? Banner organization ke, banner, de banner mane hala banner he. Organization pu repik. Bongali organization puji pupe. Monit organization pu anaji pupe. Banner organization si kipu bang chalak o ko jo. Amat hala dak kethap pon ke Bongali do-etlo, Bihari do-etlo, Ohomia atum ta dolo, lapen Naga ta biponlo, Kuki ta biponlo, Rengma Naga ta biponlo, Boro Kachari ta, Dimasa ta biponlo, Garo, Khasi kedo-an Langlu atum aphan ta, Adivasi atum aphan ta hadak biponlo. Karbi aphan bi. Karbi, except Karbi atum aphan ke biponpedetlo hadak. Amat Karbi atum ke chemathadun krang halabangso ahut ta. Amat hala Bongo Sena Bengali atum si lake klempo abang ke pudundedet, chinidundedet, kekoi anat anut kaprek kaprek aphan si koidunlo. Amat kacheplang thu abang ke halaso ilitum ko lapusi kelang nangji apor abang ke, lapusi kelang nangji, lapu Bongali atum si kelang nangji, amat itum ke Rengma, Dimasa atum aphan langrong. Lapu kacheplang ke. Amat halaso ahut Bongali atum abang, Bengali, Bongo Sena atum abang aphai chepekam longloklo. Lahelo. Lasi laso Bongo Sena ado-o aphi anta Karbi atum abang accept non Karbi pu nangkok pusi. Non Karbi atum sita council nangkachari binong de. Tuliram Ronghang ta Karbi lo, CEM lo. MLA bang athom ta Karbi lo. Tribal atum si non accept non ke dak tribal atum side lo de. Sita Karbi pen akaprek akhei atum pini Bongo Sena ave opinion anghu pen ningje hai me. Bang do pu chinilo. Sita accept le atum a CEM atum ningje dan, pusa atum ningje dan lo. Tane komatlo atum ke protect ke Bongo Sena atum nangtum ningje ri de. Do pu nangtum ningje ri de. Nole apor election apor election pusi bang kether dolo atum. Kether ke hap ateng lo. Alam ini pulo election apor de pute kether mo de. Kalang lo. Lake kether lo ke sa. Kalang lo. Election apor de si nangtum ha. Pu bang halaso kether kedokok ajoksi pini CEM Tuliram Ronghang ta Bongo Sena do le pini arni ta ningje hai. Ningje hai hedet. Lapen election haibomji lang mene pule yo amat. BJP along la, no, Bongo Sena along hajira chongdatdun pu nangkok lo he. Bongo Sena atum along hajira chongdatdun atum ta ave pusi pini protect bom mati. Ka-protect means ke lake kerai lo ke. Ave pulote ke protect lo mati di. Kalang lo, ave pulote. Komane ahem jongsi kachonghu man damjui bo than de pute mo nangtum pini nangpi ko pulote. Than de ji kalang. Dokok sita ave pulote ka-protect lo, kerai lo lake. Lake hala ta kanghu lo kente. Kalang lo, kanghu lo lake. Lason athak si non Karbi Anglong non BJP along keklemdun ilitum. La penangan a-Karbi leaders atum abang ke la Bongo Sena aphan kerai abang ke lake Kemek angdeng si itum chechardet khangjanglo. Lasi rat atum kopima kepu nangji abangke nangtum le munthilo lapen. Non kejutsi alam sir. Eta neli chorolo, isi hala ajahak a-leader atum abang. Dei. Non ilitum APHLC along le kedo kali. Ajahak a-leader atum abangke ningjelo, Bongo Sena alam ningje ke ningjelo non ke. Lapen ison alam, atum idik malom he, inut amonit dak vanglo. Nangkethanlo pele Karbi amonit si kevang. Alangli kipu lapu helo je, ne Lumding damlo. Amat Bongo Sena atum nangpudun. Karbi Anglong ke nangtum autonomous state jongsi kenangji pulo tangte Bongali atum aphan dak Karbi Anglong pacherai thip longnangji pu dam. La-ansi autonomous state longji pu dam. Nangpudun. Cherai thip longnangji, Bongali atum cherai thip nangji. La-ansi autonomous state longpo. Lake autonomous state kali thudet pu ke lake. Kali lo, sir. Bongali adet pu le lake. Bongobhumi lo ti. Bongobhumi lo ultimate. Bongobhumi lo lake, Bengali adet lo labang ke. Cheplang thuji. Lasi, non ako neli alangliphan arjupo. Ke non BJP atum ningkan 10 lo council nangkechari. Latum a-failure abangke, latum aphan kam paklem un-e pin autonomous state ta latum aphan papa-implement longledetlo. PGR, VGR ta pa-eviction longledetlo. Ana dak ketok ke. Gaonbura pu ana dak ketok. Lasi alam abangke, non ilitum pupu sorkari gaonbura pu ke, lake a-law pen le itum kipu kali. Lapu kaningje jongjong achot anam, la, alam chot anam lake ha, ke, hala itum, court along ke lake ningje damnon dak ke lake sorkari gaonbura pu ke. Hadak ke gaonbura le gaonbura pu henlo. Kalang. Puji. Lasi gaonbura pulote lake rong asar pulo lake rong kachokim abang. Abinong ke itum Sixth Schedule along ke ilitum ke la Assam Land Revenue lake en nangji pu kalidet ke. Council, Sixth Schedule along ateng ke, council ke. Kalang. Paragraph 3 along pulo nangtum methang le cheselam non pusi pu mati di. Law ke, longle aron ke nangtum methang le cheselam non pulo, amat itum ke cheselamledet. Assamese atum alongle aron, Bongali atum alongle aron si itum endun thurong lo ke mati. Kalang. La amatsi non gaonbura pu ke pudun nangkoklo. Itum methang le cheselam asonte itum rong asar pusi puji apot lo. Anya rong asar pulote la rong asar lo, rong kekim an ke rong asar lo. Halatum aphansi itum council pen appointment ta pi nangji. Anke halatum la rong kachokim vek atumsi council pen, ma government pen kachekroidun arong asar cheplang longvekpo. Anke dak kachebohongji akam avedetpo, kachetonteji akam avedetpo. Aru bor gaonbura pu ta dak ketokte bor pu ta, bor pu ta la ta Ohomia alam. Itum Karbi alam ta kali. Lasi bor gaonbura ba horu gaonbura pu ke avelo dak ke. Law ateng ke gaonbura ne gaonbura henlo. Kedo ke. Lahelo keprek ke. Non keprek kedo ikok ke lake kethekthe apotsi, aron kachinine apotsi itum akaprek apinchong chot ana. Lasi neli nangliphan kejutsi nangthupo sir. Ilitum Karbi Anglong mo pen pulo halaso pensi itum aphan nangparisim pu abangke. Banner organization di, mo het itum dithanlo. Banner organization kopi pusi kesenglo. Hala banner organization akemang abangke longle patta nangpi nangji. Pudei, Bongo Sena atum la-an akere. Bongo Sena atum la-an akere lo banner organization atum aphan long a-demand he, banner organization a-demand pilo longle patta nangpi nangji. Lapen political rights nangpi nangji. Dei. Political right nangpi nangji pusi pulo. Kalang. Lapen de-reserve nangpi nangji, konane Rongkhang de-reserve si kha. Latum he. Mane reserve papavedet nangji. Pavedet nangji. Lapen lapu Salabor jo. La Singhason he. Halapu ta de-reserve klem nangji pulo. De-reserve klemlo pulo tangte, komat aphansi de-reserve pulo tangte, hala banner organization komat akhilo itu ke. Komat si hala pulo. Di, receipt komat lo ke. Itum Inglong aso atum aphansi receipt ensi, halatum aphan kepapu ke itum aphan de-reserve nangpi nangji. Lapen itum aphan longle patta ni. Longle patta kelong dak Inglong aso atum long pupu itum Sixth Schedule alongsi tok ke. Kalang lo. Sixth Schedule pensi Inglong aso aphan ke reserve pidet tangdet lo ke lake. Lake de-reserve si akam avelo ke. Akam avelo lake. De-reserve thurong lote lake keche aphan pinangji pu alam abang lo lake. De-reserve ne pusa dak tong to de sir. Lapen hedi halang lan chota lilang de-reserve pu ta toklo. Haladak ako ketok thu sodak dolang. Karbi atum ke dak amonit kali pu. Hadak ketok thu ke. Latum ke ha Thailand konat ne pensi kevang. La hadak amen tokvek ho. Semson Sing Ingti kabodmas apotsi along along pen Karbi dak van-o si dak kapedo chok pu. Ya hadak ketok. Lasi laso alam abang ke rat atum chini nangji je non kedobom a-government, ruling government ke lake kaprotect do ni komat ho putangte Bongo Sena aphan. Bongo Sena alam ateng pensi pi atum ke council charibom. Lasi non Howraghat along ta Bongo Sena aphansi, a-candidate aphansi by-election BJP atum pathurji pu abang ke lake non klangdaklo. Ante labangso alam ke nangli ta chinipo sir. Gopinath Bordoloi kipu pilo, dak ke tribal atumsi election thurlong chotji pusi. Hala, akol kopi a Chaudhary ason nangte ho. Rukmini bo. Ki, kopo mayong de ho. Kopine a Chaudhary hai. Chaudhary dolang. Kulodhar, kali Kulodhar. Kulodhar Choliha ke lake, Choliha la hai. Hala. Kopi mayong a Chaudhary ta. Chaudhary le hai. Hala pulo dak non-tribal atum ta election thurlong nangji pusi pu mati. Rohini Kumar Chaudhary. Oh, Rohini Kumar Chaudhary. Amat halaso ahut pensi labangso pilo po, Gopinath Bordoloi ke dak Scheduled Area, Scheduled Area ke lake tribal area ke non-tribal atum ke election thurlongle pusi bang ningje dak. Halaso ahut si keningjelo. Laso sentiment abang ke bang Bongo Sena atum ke aning chibi-edeng lake. Ilitum ason kali abang ke. Arlo pen abang keklem. Non ilitum aphan, non ilitum Karbi angbong si itum chiputot chether thaptot mati di. Sita akam keklempi ke hala Bongo Sena aphansi klempilo. Non komatne aphan ther pu sita, APHLC leader atum aphan ther pu sita lake, pilo lake Bongo Sena aphan kerap dun ateng lake. Kalang la. Kali pusa sir. Kalang Bongo Sena aphansi kerap dun. Bongo Sena si kerap dun lake. Oh, non la ilitum aphan nangpiphukji pu chetorok ke thang pota kali. Hala banner organization atum keklem abang ke Karbi atum aphansi koivet lo he di, India anatthu bivet lo. Akaprek atum aphansi chelangpong lo. Amat non APHLC atum abang ke Naga atum aphan ta vanthudetlo, Adivasi atum aphan ta vanthudetlo, Boro atum aphan ta, Khilonjia Ohomia atum aphan ta, itum kadokave tribe atum ani chelangpet nangji pu thukoklo. Lasi kaphere si la ilitum aphan nangpiphukji pu chetorok lapu je. Amat lasi hala itum angbong si nangpacharvoi aphan he. Oi, lalo. Labang ke non ke komatlo risim apinchong, Bongo Sena aso risim pinchong lo. Ako kipu te, non neli ningjedet si kemeji arokom neli karjulong. RSS atum pusi pu Bongo Sena atum chingvai. APHLC a president ta Christian apot, lasi la Christian atum angbong le pachekor anak apot, Christian atum aphan le akaprek a group si lam anak pusi kapithik pusi pu. Lapu lasi non la Christian ajahak atum chondun phro kedo, lapusi pu. Lasi non kejutsi neli karju pusa. 1995 ta MOU chetoklo. Hala neli pudam kok pa de. Hala Christian atum aphan pachekor si, hala masor telere mas bhaja he di. Lason le pachiklem nang pusi pudam ho. Bongo Sena atum ke itum le, itum ke thang nangklem van nangnelo. La Christian atum angbong le pachekor nang pudam ho. La keklem thu. Lasi halaso a Christian la ajahak atum poisa kelong apot klemdun lo, halatum an ke Bongo Sena asakor mandundet lo. Laso alam. Non abang ke neli kejutsi nangliphan nangkarju abang ke, 1995 aningkan. Banner organization kangtang pik achok ilitum autonomous state ta van un-edetlo. Pavan longledetlo. Lason thakthak si laso aso kangtang ko ajok 2011 ta, MoS ta autonomous state alam pavedetlo. 2021 anta itum MoS along ta itum autonomous state pachun un-edetlo. Banner organization atum kangtang ojok lo lake. Lapen banner organization lo pulotangte komatlo pulotangte, hala Bongo Sena atum si kilit pon pinang. Kalang lo. Laso kilit pon ajok si pini itum autonomous state ta longledetlo. Lasi laso aputhak nangli ahin kopi pen lo ke kopi lo puji ke laso aputhak. Kopi apotsi latum aphan haladak pen latum link dok le government pen kopine link dok ma latum Bongo Sena atum. Link dobom athema ilitum FIR to file lo. Lapen neli ha Delhi la JACAS pen nelitum kedam ahut ta Bongo Sena alam neli hadak ta holo alam. Jailo. Amat hadak Joint Secretary, Home Ministry Joint Secretary abang nai pu. Lahai ke kapachobei thang avele pu. Ave so ne ave pu. Amat neli akagos peklangdet. Alangliphan pu peklangdet. Amat pu nai ingdoi chot, kecheng ke, hei, lahai le thang ave pu. Amat alom so pima ako nangche-en thudet tila. Joint Secretary abang, anke la chot ta kali lang. Chula 2016 aningkan, Karbi atum bang phlikep ra nerkep Bongo Sena. DC angno surrender lo, muheta nangli pulo. Lapen Nepali atum bang phli nang surrender dunlo. Kadokave bang phokep ra hini. Batai kethom la bang phokep ra hini apart apart he, ka surrender. Aphrangsi abang thinei lo. Amonit atum ta non ta dolang, alanglitum aphan arjulote, Ronghang asangho lapen, Kiling. Kiling asangho lahai atum dolang. Non amen ke neli pupedetpo seta aning hangde lake nelitum along pen amen ta pon tame, ba alanglitum ta aning oi-e. Athema alanglitum nangthan pemelo, hala Bongo Sena along komat mat lake do, la-an nangthan-etlo. Hala dak la banner organization amonit atum an ta hadaksi do-et. Hala Bongo Sena alongsi. Karbi ta do pu seta. Hala Bongo, banner organization det ke kalilo, athema le Karbi ke do pu. Boro ta do, Naga ta do, Kuki ta do, Rengma ta do, Adivasi. Dimasa ta do, Adivasi ta do, Ohomia ta do, pu anke Miya ta do thulang, pu hala nangthan do. Halatum chelangpet pensi, ladak Karbi Anglong Bongo Bhumi kapinchongji akam keklem pusi pu. Lasi laso non lasi pulo je Karbi Anglong pi apotsi autonomous state kelongle reke pulo tangte labangso Bongo Sena atum abang la national political party leader aphan ri pamelo. Lake neli 2017 aningkan Congress a leader aphan Bongo Sena atum hang pamesi latum aphan kapare. La-an jo. National Party political leader aphansi latum otthiplo. Otthip si seta jat alam ta autonomous state alam ta paningje longle. La Howraghat along man lake. Uttar Borbil along man lo. Laso a leaders aphan kehang abangke ajo baji sisi laphan keponsi kehang. Haladaksi a leaders achikrang klem pusi haladak nangpachinidun do. A leaders atum ajok adun longle pusi halatum nangpachinidun. La inut aphansi hangpo, haladak kachiki ta kaprek atum ta chikidun longle. Secret pi. Secret le abangke. Pulo tangte itum aphan phere memelo. Seta pini arni anta kopi apotsi la non BJP along ejahak a Karbi atum apotsi Bongo Sena ave pu de baret mati. Labangso alam neli chini ingtung duksa. Kopi apotsi dip ingtung baret mati. Dip ingtung baret ako kopi apotlo ne la Bongo Sena arisim atum aphansi ako support dunthu baret kopi apotlo ne. Chu hala, chuning hetlo la Kheroni along le, bhari, kacheto kedo. Halaso ahut la aphi ke thangbak be ladak, CEM, EM atum pulo netum phlungpo pulo. Amat kadokave kopusi kekroidun keprap baret ma manghu thu meme. Latum ke Bongo Sena arideng si dolang. Bihar Sena atum arideng si dolang, latum aphan otthiplo, ante kopusi netum phlungji pura kipu election aphrang. Amat election ahut ke halatum aphan ako papehaidun thu-e. Non ta election nanglelo te halatum aphansi ako papehai thuleji mene ajahak atum ke. Papehai thulelo te lake kaiketa lake ilitum ke PGR, VGR along le pen ke eviction ke kaita klem un-elo lake. Pini non langdam sita non, Howraghat along by-election dopo. Halabangso by-election along abangke pini non BJP along ajahak Karbi atum je hadak non-tribal atum thurlongle, Bongo Sena atum thurlongle pu ningje hai ma. Ningje hai openly. Labangso alam ke rat atum ta nangtum matha nangpo lake. Jongsi Karbi atum inglong aso Khilonjia Okhomia Adivasi atum ta jongsi haladak Bongo Sena aphan pathurlongle pulote non prapjit pen latum lamthe chepaklang hai nangpo. Lapen ilitum asar J I Kathar nangkejapon ateng Guwahati High Court pen order vanlo. 2018 si labangso order pass lo. Je Karbi Anglong Autonomous Council, itum council a-voter list chiklo jon throk angbong selamdet asonte pini Howraghat ta. Bongo Sena atum haihelo ke. Haihe, Karbi si thurlongji ke. Hadak Karbi atum si thurlongpo. Ako jok ta joklonglokpo ke te. Halatum vote joklongle pulote latum dak pen dam nangkokpo ke te. Anke non ke, non ilitum karju thulong non by election doji. La inut Thilot pen ajok hala Ajit Kumar Dey. Chevoijui pen ajok hadak by election doji. Hala dak ta bang Bongo Sena atum kipu Bongo Sena aphan candidate pivek nangji pusi Congress pen BJP atum aphan nangkipu pusi pu. Kalang, asonsi pu ke. Congress atum aphan pu ke rokom, BJP atum aphan pu. Congress atum kalanglo, BJP pen Congress ke chetongdedetji ke di, lasi BJP aphansi kipu rokom. Alam abangke netum aphan la ningkan hira chitim abangke netum aphan labangso seat ke nangpivek nangji pusi non da ekdom demand atum. Laso demand along non BJP along ajahak a-Karbi atum nangtum lamthe chepaklang hai ma. Nangtum ta khei chinghon pulo tangte labangso alam rat along chepaklang tha he. Kalang. Chepaklang tha. Chepaklang non. Chepaklang non, nangtum ta ahok pen netum ta Karbi akhei chinghon duk. Inglong aso akhei chinghon duk pulote chepaklang non. Ako election ahut si chepaklang nangji la. Election chepaklang nangji. Election alam pen si chepaklang nangji. Ason kaprek pen kali. Athema election ahut le itum ka, Karbi atum kaphola ver adim lo ke election ahut lo ke. Kalang sa lo ke. Ahok alam lo. Lasi rat atum nangtum munchi tha. Pini itum la-an akesung. Ilitum line up bill na si pini non. De. Kalang. Chiklo jon nangli pharo pho aphan jongsi nang line up bill si pi un-e pulo tangte. Electric a-bill. Electric a-bill he. Current a-bill he. Rong me ke thor thor aso bill. Chiklo jon pharo thom nangli ta do. BPL atum ke pulo tangte ko-an lo pharo isi ra chitim anta bill chepi un-e atum dolang. De pulo tangte ilitum Karbi Anglong develop pik putong si pupo ma. Itum development pik putong si pupo ma la. Labangso alam nanglitum ta munchi tha he. Hemso ron are. Ration card ron are. Blanket ron are. Blouse ron are. Lapen pilo po hala musuri ron are. Lake itum a-development kali. Mana le lam nang si DC ke. Kali, ka-development kalidet apotsi non anta hem ta chikim un-edet lo ke. Ka-development kalidet apotsi non anta ration card ta chohang nangkok bom lo ke. Ka-development kalidet apotsi hemso ta chikim un-e si hemso chohangdun nangbom lo ke. Ration card ta. Kali development kavedet apotsi loan ta chohangdun nangbom lo ke. Loan chohangdundet pen development dedet apotsi loan ta chipithu un-edet lo ke ante. Kolosi development. Osomar cheparho, lo paporhe lo un-e, la apotsi ha Assamese Hindu ahem pusi pudai kitab along ketok. Assamese Hindu ahem si Karbi osomar, hala dak ketok little Karbi boys, little Karbi boys, girls, girls pusi ketok. Lason atum osomar arta ningkan pho pen ningkan krehini angbong aphan ha Hindu Ohomia atum ahem si sakor bidun-et lo ke ante. Ka-develop kali apot lo ke lake ante. Ta koson develop. Ako ka-develop kali apotsi TET along ta Karbi atum TET aporikha ta pass dun un-edet titi lo ke ante. Lasi ta pi apotsi latum non anta chidimet mati sa. La pi apotsi di baret mati la bangso Sena aphan kaphere si ningje hedet lo. Pi apotsi di baret lo mati. Nangtum ration card, netum ron are lo puto nangtum development pu chitin ma. Pini ration card ave te latum reng un-e lo pu, anang de si nang lo pute lake development lo mante. Ahem mud plaster. Lasi nangtum development. Pharo, don pharo angbong pen, don throksirkep bak ke ahem inghan kevit ahem lang non anta. Assam Plain District along an, Nagaland ta, Mizoram ta, Meghalaya. Meghalaya ta, Arunachal. Arunachal Pradesh ta, son ahem ke avelo. Karbi atum ke bang pharo angbong pen, bang throksirkep ahem ke non anta, inghan kevit lapen chek pen kekim ahem chot anat lang. La anta mesen anta kali, rak thuprot titi lata arpong anta. Lason angdeng si nangle la anta ilitum pini la-an, ilitum thekser atum si nanglitum hadak kedodunlo. Nangtum ta school kecharli atum lo, BA, MA kepass nangtum ta kopine political science kecharli atum ta dolo, geographical kecharli atum ta dolo, ba komane history kecharli atum ta dolo, komane ke economics kecharli abang ta dolo. Nangtum la-an charlidet aphi ta Karbi atum ration card deng nangkok, job card chohang nangkok. Job card hajira ko-an lo. Arnisi along 250. Kata ningkan isi along ni pharo veji. La-an itum chodengdun nangkok labangso a-category alongsi itum dolang pu-an ta itum development lang pu hangkong. Kopi apot mati nanglitum, kopi akethek mati. Halabangso alam nanglitum rat aphan bipo lo je than. Ako ingkanghon ta kave ti. Kopusi amethang dalan hem akimi piphuk daksi. Kuti ke, kuti pho throk aga ahem chikim-et pen piphuk daksi, memuchot chikim-ilang pura kachikim thu. Kanghon kave apot lo ke lake. Kalang lo. Jongsi kanghon do asonte ahem metang senpi ke. Laso ato apoisa ke Karbi atum aphan rondet asonte ko-an ahem kimpi de undetji apot lo ke ante. Osomar lo apor he undetji apot lo ke ante. Na kopusi kanghon he apotsi ason ke keplang lo ke. Kanghon he apotsi sakori kipi ta poisa pipe ke sakori pipe kopu alam le lo ma lata. Neli mata sakori pi-o lo. Neli ke poisa ke-er isi ta hanghe. Ne ako neli chot kali. Plain district along ke netum kehanghe atumsi ke-ong lo hadak ke. Kalang. Lapen non ako ilitum chethan pale dam nangnoi, asal dingde padik chet nang hai. Karbi Anglong 26 crore, 226 crore aphan dolo je mini stadium kim nangji pulo. Halabangso mini stadium kim ke la. Ko-ansi Karbi atum kachingthur ma, nangli ball kepathuji ajakong ave. De kepathu ke aning ha. Seta halabangso arong pen ball kepathudunji boot kechinangji ajakong ta avela. Si laso atum aphansi stadium kim pidam. De, stadium kim pidamlo. Te labangso stadium kim palo 260 crore. Labangso stadium ke 550 crore bang stadium ketan kimoi. Hala 200 crore abang ke rong asor teman kiduk kelak teman nanglitum ahem kimpi am tha he. Pi apotsi YouTuber atum sang keron dam nang. YouTuber atum pi apotsi ahem kimpi dam nangkok. Government atum pini kelang le pulo ke ante. Te lasi development o pupu ma nangtum. Lasi development ke Karbi Anglong ke pini anta 99% ta development avelang pu itum. Lake itum tokdak o lake. Government lake reply nangchipi un-edetji lake. Jongsi Karbi Anglong development piklo tangte, pi apotsi dak 90% mud plaster hem chikim det ante. Ration card ko-an dolo dak. Ration card komat ma pi sakori kelang an ration card pipe. Sakori le pi-et asonte ration card pijoklo ji ke. Kalanglo, contract pi-et te. Contract pinon, bill pinon. Pi apotlo bill ta pipe, contract ta pi apotlo pipe. Nangke contract. Nephan nangpinai pupe le netum ne ho. Nangpinai pupe. APHLC atum aphan pilap nai pupe. Karbi atum aphan pinon, Inglong aso atum aphan pinon, Adivasi atum aphan pinon, Khilonjia Ohomia atum aphan pinon. Pi apot pipe de. Ta latum lason si plak do de. APHLC atum aphan contract piri de. Lason si latum matha de. Seta APHLC kedo along komat atum lagi do gente. Dak Inglong aso atum saidelo. Seta nanglitum BJP atum komatsi contract pilo ke. Seta nangtum party arjuje. Keche atum aphan ke hala pilo. Bihar pen kevang atum, Rajasthan pen kevang atum, Bangladesh pen kevang atum nangtum arjulo ma. Nangtum arjuje pini arni ta. Arjulo ma nangtum arjuje. Pini arni ke hala Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang atum alongsi non BJP along ajara Karbi atum hajira chongdam dun nangno. Kachongdam dun nang. Kalang. Labangso alam nanglitum chini pame tu labang ke. Pi apotsi nanglitum la badak nun le dalo nangli pulo. Labang nanglitum matha tha he. Neli kipu alam ahok kalima kalang nangtum ta research ta labang. Research pame ta labang. Ako mohet, hala Bongo Sena atum aphan ke sorkar atum ke kerapdun doma ave pu alam hedi. Ako ison dolang. Neli mo ningje detlo. Haridon Das helo a-leader pulo. Hala Bongo Sena surrender atumsi netum aphan nangthanlo. Haridon Das ahem ke ha Dalimbari. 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 Duar Amla. Duar Amla constituency, Dalimbari. Hadaksi do. Netum FIR pilo. Police aphan FIR pilo. Arrest redetlo. Arrest redet ajir dingpik aphrang aphi ta FIR ako pithulo seta arrest redet bomlo. RTI pen arjulo. Nangtum arrest lo ma. Ako jongsi arrest lote konat a-jail lo kebi. Lapen konat a-jail lo pen ko-an ajirding lo, kopi a-section pen lo arjulo. Nangkethak ke police atumsi nangkethak thulo. Ketok pensi nangkethak thulo. Haridhan Das aphan netum arrest ta arrest relang. Lapen jail arlo kebiji a-prosno ta ave pusi nangthak thurong abangke. Akagos do itum along. Non. Lake prosno ta latumsi protect ke Bangladesh. Police atumsi kerai. Mane, non ke police pulote lake BJP atumsi kerai lo lake. BJP atumsi kerai lo. Lasi latum aphan abangke ultimately abangke a-receive ot pamelo. Ot pamelo latum ke. Lasi latum ke chepajokji non BJP lo ajahak Karbi. Ali ajahak atum kaphola khetang do. Tuliram Ronghang ingtang ko pu. Kalilo ti hala Bongo Sena si kangtang lo. Bongo Sena si ot het apotsi Tuliram ke dodun nangkok lo hadak. Tuliram, tungkek lo ti abinong ke. Tuliram Ronghang jongsi kangtang pulo tangte alangli ta eviction aklempo ke. Klem haidet nangpo ke. Sakori ta pidet hai nangpo le try. Contract ta ke. Contract ta pidet hai nangpo, bill ta pidet hai nangpo le. Sakori an ta itum chipi haipo ke te. Iposi eviction aklem haidet lo. Iya por, haidet. Bongo Sena aphan alangtum tum thipor ke te. Duar Amla ta hala hemso kepi ta abang keche atum aphan ong munak pu hadak ta, Karbi atum aphan apar. Lasi lahai alam dukpik lang, lasi nelitum kachethan nangji abangke non Karbi angbong nangkepacharvi aphan ke der delo de Bongo Sena atum. Oi, labang chere nangji. Nelitum chere nangji lake. Nangli kaningje alam ahok lo mo pen lake. Ningje ingtung lo labang. Labangso alam itum chere nangji. KASCOM, ASDC, ASDC, CPIML khei angbong nangkepacharvi abangke der delo. Lasi Karbi atum, nanglitum ta ning chibinoi, labangso alam ke kachirok tok itum kenangsot. Nangpachethengji abangke, bang Bongo Sena atumsi nangpachethengji. Oi. Halabangso risim lo itum cheplang undedet. La ajahak atum non hala arisim kemandun atum ke, kether tap klembomlo non ta. Oh, lason nang lasi, itum aphan nangpi he. Nangpilo, itum ta chinidunlo, arjulonglo. Nelitum kether tap akam klemlo pusi pu. Lasi nelitum APHLC kedo-an, lapen inglong arat kedo-an, lapen ke Khilonjia Ohomia kadokave kedo-an atum thu ke la halatum apham chedandundedet nangji. Ining thira chebohong thura chechok chebithi lote labangke itum kevirpo lake. Kanahok dal seta ako dothu nang. Itum chere opo. Chechok chelo. Chebithi chelo, seta, hala Bongo Sena atum nanglanglok le halatum abangke. Latum aphan pachechokvek, pachebithivek nangji pusi kemangji ke di. Halatum abangke, amat komatne a-Karbi atum aphan, komatne Adivasi aphan, komatne a-Khilonjia Ohomia aphan pithilot ta bithek. Kapithi dam ta Karbi atumsi kapithi pura papeklang ang ta thek. Police si kethan pu, police a-report lo lake pu ta pukok ta thek. Athema police atum anta non ke sorkar ari kaite lo, sorkar arideng si do, sorkar ke ne Bongo Sena arideng si do. Ahok alam ke. Jongsi lasi la chere nangji labangke. Assam government ta report dolo di. 2000 Bongo Sena Karbi Anglong do. Assam along ta la 20, 30 ko-an a-district along anta Bongo Sena do-et do bang ningjelo. Pini ningje-et, news along klang-et, paper media along klang-et, aphi ta pusi Assam government joilo. Ako laso alam, ako pu nangkokpo. Tokobari along, Langlu atum aphan banghini kopi apot lo kapithi. Apen pithidetlo, non police atum kopi ase la kapithi amonit atum aphan nepnedetlo non anta. Bongo Sena kali ma la. Kalang lo ke. Bongo Sena atum keklem pusi lake nepnedetbomlo non anta. Lasi labangso alam abangke non Karbi atum abang ning chibi nangji. Lapen menang bong kachether ke lake nangli Bongo Sena arisim cheplang ke. Bongo Sena arisim cheplang. Lapen la jot ta kalilang hala dhaba along inut arlosopi aphan lemret di. Hala ta Bongo Sena pinake. Ako hala komat mane apiso aphan ta Bongo Sena atum abang chenek veret, kachenek kalilo abang enjoy veret. Hala ta Bongo Sena pinake ante. La-an ke itum aphan nangkape-down, na kopulo ma nangkedongsit akam si keklem lo. Kalang sa. Anke lasi itum, non nanglitum ajahak atum aphan, BJP along kedo atum aphan, Bongo Sena atum toiji mene arlo pen lata directly kat ketoiji ta kali. Kopine pensi toiji, nangdun ther tha puji mene, thengdam tha puji mene, nanglitum laheihui ke klem nangdenglo lake. Lake nangtum chematha non jongsi nephan kapether akam keklem, kapether akam nephan aning nangpithi, Pulote chini non nangli abangke Bongo Sena asakor lo pura. Arisim lo. Anpen ano arisim lo pura. Chini non anpen chekroidunde non. Ada. Ako chepajok un-e lo pisa. Chepajok un-edetji mo. Chepajok un-edetji. Chepajok un-edetji. Lahelo alam kethe abang. Lasi ilitum labangso alam nangkere meme alam. Non Karbi atum lasi cherok tokdun nangji. Kethekser social organization lo keklem atum. Lapen kadokave nanglitum hamphang along kedo atum anta chere nangji. Non labangso apor khei kevirji rok rok apor jongsi ako itum labangso angdeng jongsi itum angbong, khei angbong dokok pulo tangte, ilitum aphan kevirji abangke lake, chiklo jonni jon bong si itum virdetji lake. Laso alam itum ning chibi nangji, lapen anuttin ta, khei angbong kachinghon alam itum anuttin ta chibivek nang lake. Lasi labangso risim along itum, Bongo Sena risim along abangke itum cheplang undedet nangji. Lake ilitum chini nangji, lasi anuttin angho pen itum ningje nangji, Karbi Anglong Bongo Sena do puke, anuttin a-Karbi ta itum ningje hai nangpo. Lahelo itum ningje nangji. Lapen pivirdet nangji pu ningje hai nangji. No, lahelo. Ilitum akemang ke Karbi akhei pavir nang pule APHLC atum ta kemang kali, nangli ta Karbi akhei pamang pavir nang pule kemang kali. Seta ilitum angbong, bang Bongo Sena atum risim nangpinchong pen itum angbong nangpacheveri aphan bang kam klemji. Labang le itum ning chibi nang. Si kadokave aphan choningrilo, khei angbong kachether abang itum ning chon nangji. Laso khei angbong kachether ajoksi itum 2000 ason son Birsing Timung ason kethina. ASDC Kaskong ahut ason Benting Ingti kethina kopi ajoine lo. Labangso Bongo Sena atum itum aphan risim nangpinchong ajoksi latum aphrang kedam nang ke. Oh. Kalang lo. Ade Munna Chauhan aphan le ther hai, koson de chok hai lata. Lasi laso Munna Chauhan ke bang sitha si nangkether nang chok ke di Karbi atum aphan. La Munna Chauhan aphan ther hai ke, Karbi aphan ther varet lake thang ale avelo lake. Lasi itum ning chibi nangji, lasi Karbi angbong itum lason kachether kachehap abangke avedet nangji. Non kevangji arni pen itum kachether kachehap dolo pulo tangte, ilitum ahamphang lake angsong kardunji kali si ha, longle arlo si itum kelut nangpo. Longle arlo si kelut nangpo. Itum sining angsong le itum chiklo longso along kedam unji ke aphi alam lo. Ha longle arlo si itum kelut nangpo. Lason jongsi itum angdeng dambom lang pulo tangte, si kachether kachehap abang itum ington nangji. Lasi itum angbong jongsi kachether dobom lang pulo tangte, Bongo Sena atum kachehok lo ke. Lahai kachehok lo. Bang enjoy pulo atum ke. Lasi nelitum aji pading lo. Pini ilitum asar rat aphan penang message pilo. Penang itum tame ning chibi noi. Itum arlo ning chibi abangke anuttin ta kenangsot lo. Lasi Arnam aphan itum kroi pame nangji. Lasi sonni alam itum matha nangji. Pirthe ke itum kachikidam nangji ke Arnam aphan. Arnam pen aron lo he. Nangli pirthe ajat le klem ta ha kejut ke Arnam pen hala aron si nangbisar nangliphan. Lasi la sonni ahormu itum phere nangji, Arnam pen aron aphan phere nangji. Lapen ka-follow nangji ke Arnam pen aron aphan itum follow vek nangji. La sonni follow lo pu tangte itum aning kaiketa klarsap doji. Lapen itum bang Bongo Sena atum itum aphan risim nangpinchongji pu ta itum aphan un-edetji, la hini jongsi nangli follow lo pulo tangte. Laso jongsi itum kaike ma itum matha pulo tangte itum dak Autonomous State ta itum longdap prangji. Si kadokave ta choro lo, itum pini talk show nanglangdun arat atum aphan nangtum ta labangso a-message anut anut chi-share noi, rat aphan la message pinoi je, non kesung po apor ahut abangke itum ning isi do nangji, itum angbong kaiketa donrap saide. Labang le itum si binang. Dak itum Khilonjia Axomiya komat, ihut isi ke itum ta Karbi, Dimasa, Kuki, Hmar, Naga, Rengma atum, Garo atum saide, Tiwa atum saide. Halatum itum kosonle itum kitum ke batet unpo. Non Adivasi atum ta tribal akhei, India angbong tribal pu kipucheng atum, inglong aso pu hokcheng ke atum aphan mati. Lasi lahai alam pen itum ning isi do nangji, lasi kadokave atum ta, nangtum ta labangso alam munthi pamera nangtum labangso message kepali aphansi nangtum aphan choningrilo, lasi pini ongve, nangtum asar labangso an apor nangchipidun thek aphan alang chorolo, lasi pini ongve talk show pen itum la-ansi revik cheklo, kardom. Kardom.